Ya, satu, dua, tiga, ya. Kita tadi. Stop.